Sibingelele abefundisi bonke abakhona nama-leaders zonke akhona. Re dumedisa baruti ba teng le baetapele bohle ba leng teng. Sibingelele kakhulu abantu abasha Re dumedisa batho ba batjha haholo okuyibona besiqoqile boba sibe lapha. bao ba ileng ba re bokelletsa hore re be teng mona. Sibingelela abangcwele bonke egameni lenkosi uJesu. Re dumedisa bahalaledi kaofela ka lebitso la Morena Jesu. Asibonge sifike kulomhlangano. Re leboha ntate Modimo ya re buletse Ngiyacabanga nje ukuthi ke a nahana hore ukufika komuntu omdala lapha ho fihla ke le motho o moholo mona enkonzweni yabantu abancane mo tshebeletsong ya batho ba banyane mhlambe kwabanye bangathi awu kodwa yini kangaka ekare ho ba bang ba re hao ho etsahalang basilandela umkhulu ba re latela ntate moholo. yini kangaka kodwa basilandela umkhulu. Why ba re latela ntate moholo? Kunekhathi lapho edinga khona omkhulu Hona le dinako tse hlokang bo ntate moholo ukuba ke bakhulume nabo hore le bona ba bue. abantu abasha bangakhulumi bodwa. Batho ba batjha ba ska bua le ba le bang. So ngicabanga ukuthi lelo langa ke linjalo Ke nahana hore lena ke letsatsi le jwalo. uthi uDavid kade ngemusha Dafita o re ke ne ke le motjha sengimdala manje se ke le moholo jwale. angizange ngibone olungilesho uNkulunkulu Ha ke soka ke bona ya lokileng a siwa ke ntate Modimo. nenzalo yakhambe ecela ukudla emsini yabantu. Le tswalo ya hae e tsamaya e ntse kopa dijo. Izolo lokube sibasha nathi Maobane fela ne re le batjha le rona. naku sesilapha manje. Ke mo se re le mo jwale. I-blessing le Ke tlhonolofatso eo yokuthi ukhule umsha ya hore o hole o le motjha. abantu mabekubuka la ukhonza bathi hawu uthi uzoqhubeka lo Batho ba o shebe ba ipotsa hore he o tla tswella pele o akathembisi lo. ha tshepisi. Mina ke ngangemncane kakhulu nekhanda lami lingaka Le ke ne ke le mnyane haholo le hloya ka ile kana. phephuka Ke fefoa fela. abantu bathi hawu lokhu kuyahamba Ba re lo. o wa tsamaya o. Naku sengize ngaguga Ke ngiyisenkosi. nna o ke tsofetse ke phulusitswe. uNkulunkulu uthembekile Ntate Modimo o tshepahetse. osibizele enhlanganyelweni yendodana yakhe uJesu Kristu. Ya re bitsitseng kopanong ya Morena Jesu. Siyabonga ke hlobo zami. Re a leboha ena. Ngiyathanda ukukhuluma lapho umoya ingcwele uimpressile ukuthi kulezi insuku Moya o hallang o beile hore tsiung tsena sikhulume ngendaba kamoya ingcwele phakathi kwebandla. re bue ka taba ya moya o halalang hara phutheho. Kukhona into engasenzeki lapha ebandleni manje. Hona le ntho e sa etsahale mo mahareng a rona phuthehong na jwale. Ibonakala ekukhonzeni kwethu E bonala o sebelletseng ha rona ukuthi umoya ingcwele is left out. hore moya o hallang o beuwe ka ntle. Siyakhuluma ngaye Re a bua ka yena akasikhulumisi. ha re buisi. Uyashiwo ngaye kushiwo zonke izinto ezishiwo Ho a bueha ka yena ho buela ntho kaofela. kodwa yena Empa yena uqobo ka sebele akabonakali esebenza ebandleni. ha bonahale a sebetsa mo phuthehong. Now sifike ke esikhathini esibi njenge movement Jwale re fihle nakong empe jwalo ka movement lapha ibandla selilidala mo phutheho e se le kgolo teng se le kgolo se le ya kgale. malilidala ke ibandla ke alisathi Ha e se e hodile ha e sa nyoloha selithe e sentse e eme fela. lifike ku plateau. E fihlile mo e sa tsamaya e sa Malifike ku plateau ke ha e fihlile mo plateau abantu laba abakhonza kulelo bandla batho ba sebeletsang phutehong ena baba busy nento zenkonzo. ba busy le dintho tsa tshebeletso. Very busy Ba busy haholo ngezinto zenkonzo ka dintho tsa tshebeletso okanye zobunkonzo kapa tsa bo tshebeletso. ezona zinto
tse bohlokwa engabe ziyenzeka tse no tshwanetse hore di a etsahala ukuze nalabantu abasha hore batho ba batjha bana bathole an experience with God. hore ba thole kopanelo le moya le ntate modimo Bangafiki lapho ba ske ba fihla moo baenjoya khona ukukhoza uNkulunkulu. ba ithabisa ba enjoy ba ntlong ya ntate modimo Ukufika enhlizweni yalento esibizele kuyona empa o fihla mo pelong ya ntho e re bitseditsweng abafiki. ha ba fihli Akucala labo-ke lelo. ha se molato wa bona o Icala lomhlali ngaphambili. ke molato wa moetapele Sinaleyo challenge ke bazalwane re bami. na le phepetso eo Ikakhulu ngoba amabandla amaningi ashumayela insindiso manje. haholo hobane diphuthelo di ngata tse rerang pholoso ka nakong ena I-challenge inkulu kakhulu. ke yona phepetso e kgolo Kumele sibuyise istandard saseBhayibhelini. o tshwanetse re kgutlise standard sa mo baebeleng Hayi sase Assemblies of e God. seng sa Assemblies of God Istandard seBhayibheli asifani nestandard se-Assemblies of God. standard sa baebele a se tshwane le sa Assemblies of God E-Assemblies of God ayahlala namahumsha khona la. mo Assemblies of God ditsotsi di a dula hona moo Ney'gebengu ziyahlala khona lapha ithole ney'kudla. le dikebekwa di a dula teng Nabantu abangamashaya amazikizeke bayahlala lapha le bakhonze. ba phelang di-zigzag ba a dula hona moo Kodwa ebandleni kaJesu empa phuthelong ya morena Jesu kuhanjwe kuthiwe tse. ho tsamauwa straight So inkinga bikhona. bothata bo teng Si challenge-ekile ngendlela emangalisayo. ho na le phepetso e kgolo haholo Ngoba kade kuyithina esithatha abantu hobane e ne le rona ba nkang batho bezinye iy'nkonzo ba ditshebeletso tse ding bathathwa kithi manje. jwale ba se ba nkuwa ho rona Sifike ku-plateau. re fihlile mo re emeng teng fela Kwakukhalwa ngathi ho ne ho lluwa ka rona besibiza ngazo zonke izinto lezi ba re bitsa ka ntho tsohle njenge-movement. jwalo ka movement Kodwa namhlanje thina sesibiza laba abanye empa rona se re bitsa ba bang ngezinto ngezinto. ka dintho le ka dintho Akuboni kuwa lokho. ha se howa ho na Siyaqumba siyaqalekisa. rona re a kwata ebile re a rohaka Why? We have lost out somewhere. bakeng la hore ho na le mo re lahlehileng teng Mhlambe ngiyokhuluma kusasa mohlomong ke tla bua hosane noma ngikhulume sengizohamba khane bengawungibamba bangibambe ngamaphaya. kapa ke bue sentse ke tlo tsamaya hore ba se ka tlo ntshwara Uma ufunda lapha encwadini yezenzo ha o bala mo bukeng ya diketso uPetro eshumayela Petros a rera ngifika kaMoya ingcwele ho fihla ha moya o halalelang uthi lapha chapter 2 o re ho chapter 2 ufunda kusuka kuverse 14 ha o bala ho tloha ho verse 14 ephikisa lokuthi badakiwe a phisa taba eo ya hore batho ba re ba tauwe ethi asidakiwe o thina. re ha ra tawa Verse 14 uthi but Peter standing up with the 11 e re Petros a ema le ba leshome le motso o mong raised his voice and said to them, a phamisa lentswe la hae a re ho bona men of Judea and all who dwell in Jerusalem, batho ba Judea le ba dulang ko Jerusalema let this be known to you ntho e ha e tsejwe ho lona and heed my words, le mamele lentswe la ka for these are not drunk hobane bana ha ba tawa as you suppose, jwalo ka le nahana since it is only the third hour of the day, jwalo ka e le ora ya boraro fela ya letsatsi but this is what was spoken by the prophet Joel. empa ntho ena e ne bue ke moprofeta Joele Joel said, it shall come to pass o ile a re Joele e tla fihla nako in the last days, mo qetellong ya matsatsi says God, ntate modimo o tjho jwalo that I will pour out my spirit mo ke tla tshollang moya wa ka on all flesh. nameng yohle Your sons bara ba lona and your daughters le baradi ba lona shall prophesy. ba tla profeta Your young men batho ba batjha shall see visions. ba tla bona Your dipono old men ba baholo shall dream dreams. ba tla lora ditoro And on my
men servants ene bahlanka ba ka and on my maid servants le magabonyana a ka I will pour out my spirit ke tla tshela moya wa ka in those days, matsatsing ao and they shall prophesy. ba tla porofeta I will show wonders in heaven ke tla bontsha dimaka mo godimo and signs in the earth beneath, mehlolo mo lefatsheng blood and fire and vapor of smoke. madi le mollo The sun shall turn into darkness letsatsi le tla fifala and the moon into blood le ngwedi e tla ba before the madi coming of the great and awesome day of the Lord. pele ga gore letsatsi la morena le legolo le tshabehang le And it shall fihle. come to Ho pass tla fihla that whosoever calls on the name of the Lord gore mang le mang ya bitsang lebitso la morena shall be saved. o tla pholoswa. Men of Israel, Bana ba Israele hear these words. utlwa mantswe ana, Jesus of Nazareth, Jesu wa Nazareta, a man attested by God to you monna ya paketsweng ke modimo ho lona by miracles, ka mehlolo by wonders ka dimaka and signs le which science God did through him tseo ntate modimo a di entseng ka in yena your midst, mo mahareng a lona as you yourselves jwalo ka ha know. lona le tseba. Praise the Lord. Bitso la morena le bokwe. Baba wethu ngcwele izwi lakho leli silifundayo. Thank you Jesus. Siyakhuleka egameni lika Jesu Thank you Jesus. ubumoya wakho alenze libe lisha. Thank you Jesus. Siyabonga ukuthi liphefumulelwe. Thank you Jesus. Siyathanda ukuthi ukuphefumulela kwalo kuphumele kithi Yes Lord. egameni lika Jesu waseNazaretha. Amen. Amen. Noma okwanamhlanje ngezikhuluma nje textually ngikhulume kulamazwi kuphela lena ngiwafundile. Ke sa to bua le mantsbiana ka ha ke no bua ka taba e ntse re bala. Kukhona izinto engizozicaphuna lapha ngizikhulume. Hona le dintho tse ke tla di nka hona mona Ngithanda siyolala nazo as we start the convention yethu. tse ke ratang ho robala le tsona ha re starta convention. Umthandazo wami ukuthi Ke thapelo ya ka hore lapha umuntu angameli ubala lapha ngwena hore motho a ska emela fela le fela bosiu kodwa kube khona okutholakalayo ho be le ntho e tholahalang bazalwane bami. ba ena baka. Now makukhulunywa ngendaba kaMoya Ingcwele Ha o bua ka taba moya o halalelang kukhulunywa ngomuntu ofanele behlala phakathi kwethu, ho bua ka motho o tshwantse re a dule ka hare ho rona hayi umuntu esihlangana naye enkonzweni, e seng motho e re kopane le ena tshebeletsong hayi umuntu esimsebenzisayo, e seng motho e re mo sebedisang uyena osisebenzisayo, ke yena ya re sebedisang asimkhomandi, ha re mo bolelle uyena ke osikhomandayo. yena ya re bolellang ho re etseng. Wonke umuntu osindisiwe is entitled, Motho ohle a pholositsweng o na le tokelo and funeka futhi akushisekele lokho, ene o tshwantse a ebe le tabatabelo eo akulambele a e lapele ntho ena ukuthi le promise of the spirit hore tshepiso ena ya mo halalelang ibe ngeyakhe e be ya hae empilweni yakhe eyaphambili ekhozi mo uNkulunkulu. bophelong ba hae ba o sebeletsa ntate modimo. Ubhaphathiso ngomoya engcwele, O baptizwa ka moya o halalelang ubhaphathiso lwamakholwa onke asindisiweyo. ke baptismal ya batho badumedi kaofela ba pholositsweng. Majority yethu igcina kubhaphathiso lwamanzi. Bongata ba rona ba fella mo baptism ya metsi. Noma ngingashaya iBible study kodwa ukubhaphathiswa kusho ukucwiliswa ihlobo zami. Ho baptizwa like sa itse Bible study o baptizwa kore o kenywe Makuthiwa sicwiliswe emanzini hore o imenswe mo metsing. kusho ukuthi singena singaveli ngisho unwele. Ho tshore o kena o ske wa hlala le moriri In the same manner, ka yona tsela eo makuthiwa sibhaphathiswe ngumoya ha o engcwele re kolobeditswe ka moya o halalelang into efanayo. ke ntho e tshwanang. We are immersed in Wa- the person of the Spirit of God. Wa kenya mo bothong ba moya wa ntate modimo. Ngamanye amagama impilo lethu ingabisaba impilo yethu. Bophelo ba rona e sa ka hlola e ba bophelo ba rona. This is a very important experience efanele bekhona ebandleni. Ke experience o tshwanetse e bohlokwa o tshwanetse re be teng mo phuthehong. It's a pity ebubhizini bobunkonzo. Ke bo madimabe hore Abantu mabesindiswa batho lapha ha ba pholoswa mona abasanakwa. ha ba sa hlokomelwa.
wakwayibona phi ingane izalwa bese ishiwa phansi la? o kile a bona kae ngwana a tswalwa a ba siwa fatshe mola? Ingane mayizelwe iyanakekelwa Ngwana ngumzali. ha tswetswe wa hlokomelwa ke motswadi, Ayihlambe, ayifundise ukudla. a e hlapise, a e rute ho ja. Now spiritually, Mo moyeng njengoba iBhayibheli lisho njengezingane zisanda kuzalwa, jwalo ka Bibele e re jwalo ka bana ba qala ho tswalwa, kufanele ukuthi ibandla libe nendawo lapho lilungiselela labantu abasanda ho kuzalwa. tshwanetse hore phutheho e be le tulo mo e lokisetsang batho ba ba qetang ho tswalwa. Ifeyila yethu-ke yokuba abantu abasindiswayo, whether young or old, Ho feila ha rona hore batho ba pholoswang ba baholo kapa ba banyane, kwenza ukuthi abantu bajwayele inkonzo kuqala ho etsa hore batho ba tlwaele kereke pele, bengakamjwayeli umthokozisi, pela hore ba tlwaele ya thabisang, bazane nento zenkonzo ba tsebe le dintho tsa kereke, bengazazi ezikamoya ba sa ingcwele. tsebe tsa moya o halalelang. Uma bekutshela ukuthi bayayazi inkonzo, Ha ba re ba tseba kereke, basha ama-procedure, ba bolela di-procedure, inqubo. ba bua di-procedure. Uma bethi siyayazi le nkonzo thina, Ha ba re a e tseba tshebeletso ena dala rona. safika la. Ha le re fihlile mona, Uma uchecker, ha o cheba, abayazi inkonzo ela ha ba tsebe tshebeletso e mo eBhayibhelini. mo Bibeleng. Bazi inkonzo le edictatwa yithina ama-leaders esonto, Ba tseba tshebeletso e bolelwang ke rona batho ba ukuthi kule kereke. nkonzo kwenziwa Hore kerekeng ena ho etsa naloku. sena le sena le sena. Actually, Hantle, akufanele abantu bafundiswe ha ngenkonzo wa tshwanela hore batho ba rutwe ka kereke, bengakafundiswa ngoJesu pela abamamukeleyo. hore ba rutwe ka Jesu e ba mo ametseng. Liphutha elikhulu. Uyabona leyo nto yokufundisa abantu ngobunkonzo, Wa bona ntho ya ho ruta batho ka kereke into yamasonto. ke ntho ya dikereke. Ngikhuluma mina ngoba ngivele esontweni. Ke tjho jwalo hobane ke tswa kerekeng. Ukuze ube yimember egcwele ebandleni, Hore o be member e tletseng mo phuthehong, ufune ufundiswe i-catechism, o tshwanetse hore o rutwe katismane, uhambe uyotestwa, o tsamaye o lo testuwa, uphase. o confirmuwe. Esontweni lami-ke uba yi-full communicant, Mo kerekeng ya ka o ba full communicant, uthole ithikithi, o thole tekete. then usuyayazi-ke inkonzo Jwale he o so tseba ngoba kereke, i-catechism usuliphasile. hobane katismane o so e Ezinye pasitse. usuzozifunda usihamba ngendlela. Tse ding o tla tswela pele ka Now, tsona mo tseleng. ukuqala abantu Ho qala batho abavele ezonweni ba tswang dibeng, sibafundise inkonzo yakithi re ba rute kereke ya rona, bengakamazi ba uJesu. soka ba tseba morena Jesu. Licala lelo Ke molato o iphutha ke silenzayo eo e leng mistake ngoba e re etsang, sesakha nathi inkonzo yethu. hobane le rona re aha kereke ya rona. Now umoya ingcwele ke uza nepackage yonke yasebunkulunkuluwini Moya o halalelang o tla le package kaofela ya bodimo yokuzokwakhiwa kwebandla. ya ho tlo ahua ha phutheho. Uma umuntu oze nepackage Ha motho a tle le package yokwakha ibandla ya ho aha phutheho, enganikwanga indawo, a sa fuwa tulo, asikwazi ukulakha ibandla. ha re kgone ho aha phutheho. Lutho mntana ngeke silakhe ibandla. Ho hang re kekebe ra le aha. Now ama-ministries Di-ministry ezifana bezikhona ebandleni tseo tshwanetse di teng mo phuthehong azibonakali ha di bonahale, because people are not introduced Bakeng to la the hore- Holy Spirit. batho ha ba introduce moya hallang. Abantu laba abasha banama-desires okusebenzela uNkulunkulu Batho ba batjha ba nang le ditakatso ho sebeletsa moya o ntate modimo, bafuna ukufika endaweni lapho besebenza ngeziphiwo abashawo ngazo, ba batla hore ba sebetse ka dineo tse ba nang le but tsona, because emphasis ayikho empa ka baka la hore ha o ekutheni emphasizwe asiqale la. tabeng ya hore re qale mona. Nimzwile uJesu uma ekhuluma nabafundi bakhe Le utlwile Jesu a bua le barutwa ba hae, uthe laleni yanike ningaqali niyoshumayela ke nime, o re ho le seka tsamayang lo rera pele, emang pele, hambani niyohlala eJerusalema tsamayang lo dula Jerusalem, nilinde nize namukeliswa amandla le kamoya. emele hore le apeswe matla a moya o Uma hallang. esefikile-ke Ha yena a fihlile, seniyoqala ukusebenza. le tlo qala ho sebetsa. Thina siqala amandla singenawo. Rona re qala ho sebetsa re soka re ba le matla. Hayi siqala singenawo lutho lu. Rona re qala re sena ona matla. Mhlawumbe ngikhuluma ngoba ngiyakhuluma sengimdala ngakhuluma Ke a noma yini. bua e se ke le moholo nka bua ntho e nngwe le nngwe. Mhlawumbe Mohlomong lento ye-organization ntho ya organization yenza abantu banga-understand ibandla e entse hore batho ba ska understanda phutheho, ngoba abantu uma befakwa kumakomiti hobane batho ha ba kenywa dikomiting basebenze emakomitini, ba sebetse mo dikomiting, even though bengazange bamamukela umoya le ingcwele, ha ba sa mo amela moya hallang, kuyasebenzeka emakomitini. wa sebetseha dikomiting. Ngiyakhuluma
ngikhuluma nje. ke a bua. Emakomitini Di-committing, kuyasebenzeka. wa sebetseha. Not in the body of E Christ. seng mo mmeleng wa morena Jesu. Not in the organism. E seng mo organism. In the organism, Mo organism. we need to be filled and imbued O by the tshwanetse Spirit re of God. tlatswe ka moya wa ntate Modimo. Ngoba sipromptwa uyena. Hobane ke yena ya re bolellang hore re etseng. Laphana ku-organization Mo organisationeng, uyafundiswa Wa rutwa ukuthi usihlala wenza kanje, hore chairman o etsa so, usecretary wenza kanje. secretary o etsa so. Hayi bazothi izochitha i-organization. Ba tlo re o tlo qala organization. Cha ngikhuluma isiminya nje. Ke bua esiminya. Iqiniso. Oh, ke bua nnete. Ngikhuluma iqiniso Ke nje. bua nnete. Yena ngisindiswe kuno 19 years. Ke phuluswe ke na le 19 years. Le kuyo lenkonzo. Hona tshebeletsong e. Yo ngibona sengemubi nje manje. Jwalo ka mpona se ke le mofiso. Ngisindiswe kuno 19 Ke years. phuluswe ke na le 19 years. Indaba ye-organization Tab- ingekho forefront. Taba ya organization ne se ka pele. Thini inkonzo zabasha Rona tshebeletso tsa batjha sasingenawo ama-organize. ne re sena di-organizer. Kwakuyithini malocally E ne le rona local. siyibambele thina. Re itshwaretse rona. Sifundisiwe ukuthi i-program yakhiwa kanjani. Re rutiwe hore program e auwa jwang. Sisebenze i-program. Re sebetsa program. Sizenzele. Re iketseditse. Indlela umoya ingcwele besebenza ngako Tsela leso e moya sikhathi. o halangana sebetsa ka yona. As young people Re le batho ba batjha. singene lapho-ke sasebenza kuthe sisihamba siphambili Re kene mona ra sebetsa ho the ha se re le pele. kwaqala-ke ukuthi kuhlelwe Hwa qala hore no ho organize-uwe. kuhlelwe. You know what, sometime back I don't know what the year was, Ha ke tsebe selemo e ne se feng. uKhehla wathuma abanye la i-JBI. I-JBI isekhona? Ntate Bhengu sa le a roma batho mo I-Johannesburg Bible Institute. ko Johannesburg Bible Institute. Ababezofunda Ba ne ba tlo ithuta nge-youth work. ka mosebetsi wa batjha. I-majority yabo sebesezulwini. Ba bangata ba bona ba hlokahetse. Babe ngobhuti bethu labasenkonzweni. E ne le bo abuti ba rona ba tshebeletsong. Bezofunda babuya-ke Ba ya ba lo ithuta ba kgutla. beza kithina bazosiza. Ba tla ho rona ba tlo re thusa. That was the first group yabantu ababehola abantu abasha. Eo e ne le first group ya batho ba etella batho ba batjha. Betrainwe la i-JBI. Ba trainwe ko JBI. Ukwenzela bazosebenza baspecialize ku-youth work. Hore ba tlo sebetsa ka youth Bese fela. betraina abanye Ba tlo traina ba bang ngezinto ebazifunde khona. ka dintho tse ba ithutileng teng. Sayithatha-ke sihamba nayo. Ra enka ra tsamaya le yona. Kodwa i-emphasis Empa ntho e ne toboketswa. yokuthi awusebenzi la ekhaya E ne le taba hore ha o sebetse mo hae. ungakabhajatiswa ngomoya O ingcwele soka o baptizwa ka moya o halalelang. yayimile. E ne le yona e emeng. Uyangizwa nje. Wa nkutlwa na. At times ngiyaphambana nalabo abasuke bezokhetha amakomiti lapha. Ka nako e nngwe ke fapana le ba ba tlo kgethang dikomiti. Bathi sizokhipha yonke ikomiti. Ba re tlo ntsha komiti kaofela. Sifuna ukufaka abasha. Re batla ho kenya ba batjha. Ufika nje uzoshintsha abantu laba abasebenzayo. O fitla o tlo tjhentjha batho ba sebetsang. Nalaba athi uzobafaka akabazi bangobani. Bao ba reng o tlo ba kenya ha ba tsebe ke bo mang. Akabazi nokuthi babusiswe kangakanani. Ha ba tsebe hore no ba tlo nofisa ka kang. Bayaqualifya Hore yini ba qualify na. biblically. Ho ya ka Bebele. So bashintshe O tlo ba tjhentjha. bese ngithi kimi kahle Nna be ke re ho. mana bijani E manyane. uzosimoshela umsebenzi O tlo re senyetsa mosebetsi. ngoba yithina sosana labafana amantombazana akhethiwe Hobane ke rona ba tlo salang le banana le bashemane ba ba kgethuweng. abangakazi nokuthi o-A E I O U bevangeli yini. Ba sokang ba tseba bo A E I O U ba evangeli hore ke eng. Hey, batho iproblem ibe lapho ke Bothata bo le moo. kufakwa abantu bengakanambitha amandla ezwelizayo Ho kentswe batho ba soka ba latswa e matha Bafakwa-ke a lefatshe le tlang. baba ngama-leaders. Ba fuwa ba bata baetapele. Madoda manje-ke base becabanga ukuthi bayazi ngoba naku bake baba o-chairman Banana re ba tseba hobane se kile ba baba bo chairman. ngo-secretary. Ya ba bo secretary. Kodwa have you tasted the power of God? Empa o kile wa latswa matla a ntate Modimo na.
Now le ndaba yobhabhathiso kamoya ingcwele taba e ya ho baptizwa ka moya halalelang ihlukile kwindaba lena esikhuluma ngayo uJohane ivangelo kuloba kaJohn chapter 1 verse 12. e fapane le taba e ya Johane chapter 1 verse 12. uJohn chapter 1 verse 12 Johane 1 verse 12 uthi niyakwamukeliswa amandla o re le tla amise matla emva kokuba umoya ingcwele sefile phezukweni. No, that's ngikho 1:8 manje. Yeah. Uthi uJohane o re Johane bonke abamamukelayo bohle ba mametseng bayobizwa ukuthi bangabantwana bakaNkulunkulu. ba fuwa matla hore ba bitswe ka hore ke bana ba ntate modimo. Abamenza njani? Ba etsa jwang na? Wabanika amandla O ba file wabathweni matla babizwa ukuthi yini abantwana. ba hore ba bitswe ka hore ke bana ba ntate modimo. Amandla ngesizulu kuthiwa amandla, Ho thwe ke tokelo ka Sesotho. ngesixhosa kuthiwa ilungelo, Ho thwe ke tokelo ka Sesotho. a right of sonship. Ke yona tokelo ya bo ho ba mora. Now abantu bonke mabesindiswa Batho bohle ha ba pholoswa bathola i-right of sonship of ba thola tokelo ya ho ba bara bakaNkulunkulu. ba ntate modimo. Now uma betholile Ha ba ithotse banomoya wobuntwana, ba na le moya wa bongwana but they still need empa ba hloka Acts chapter 1 verse 8 diketso 1 verse 8 ngoba kuzosetshenzwa hobane la. ho tlo sebetswa mona. We can't afford ukuthi sihlale sinomoya wobuntwana nje Re ke- esithi baba ngawuphela Re nje. ke be ra kgona ho ba le moya wa bongwana o re aba baba ka ona. Sidinga uActs chapter 1 verse Re 8 hloka diketso 1 verse ngoba 8 uthi yena hobane di re tsona ye shall receive le power tla thola matla after that the Holy Ghost is come ka upon you. mora hore moya wa hallang a tlile ho lona. Then you will start to operate. Le tla qala jwale le You sebetse can't operate before the coming of the Holy Spirit. ha le kgone hore le sebetse pele hore moya wa hallang a fihle. Ngeke kwenzeke